Chequense lo espectacular que está la cascada de Charco Prieto en Bayamón. Y esta experiencia comienza a la orilla de la carretera, te estacionas y vas a bajar por el lado de este puente para comenzar un hiking río arriba de aproximadamente 35 minutos, en donde se disfruta de preciosos paisajes y se conecta profundamente con la naturaleza. Y si tú eres de esos que nunca has ido a una cascada como esta, este próximo sábado estaré haciendo un tour para aquellos que nunca han podido visitar este río. Es por eso que si tú eres de los que estás interesado en participar, comenta un comentario con la palabra Prieto para poder compartirte los detalles y puedas asistir a este evento.